Шулдыр арган куараен пумитазы циркын спартакиадае пыриськем командаосты. Нош тужгес ӝутскем мылкыдын ӵошатсконъёсты ворсан ужрадэ вуизы Удмуртиысь спортсменъёс. Соос нырысетӥ таӵе бадӟым вожвылъяськонын ӟырдыт нюръяськыса нырысетӥ инты басьтӥзы. Спартакиадаын кыкетӥ луизы Свердловск улосвылысь егитъёс, куинетӥ луиз Санкт-Петербург. Ми нырысетӥ, кыкетӥ, куинетӥ инты басьтӥмы уно, куасэн умой бызьылӥзы пиналъёс, хоккей шудӥзы, кёрлинг, сейчас вот выль шудозь, шудон, собере сноуборд вал, лябкылӥсьёс, горнолыжный, милям Ефремов тоже Андрей нырысетӥ пол потӥз и куинетӥ инты басьтӥз, кык пол куинетӥ инты басьтӥз. Ас вакытаз Удмуртия вормиз спартакиадаез ортчытыны луонлык басьтон понна конкурсын. Ижкарез быръимы шуыса, одӥг минут но ӧм жалялэ, шуиз Россиысь спортъя министерствоысь департаментлэн кивалтӥсез Марина Томилова. Впечатления только отличные. И они складываются не только из того, что могли увидеть взрослые люди, организаторы, но впечатления складываются прежде всего от отзывов участников. Нырысьсэ ик со шумпотытэ. Та ӵошатсконъёсын вот сӧсырмыны шедем егит пиналъёс вот кыӵе ке но шӧдӥзы асьсэлэсь луонлыксэс, быгатонлыксэс, и малпасько, одно ик татысь кошкизы ке, тӥни соос зэмос спортэн юнгес ещё но герӟаськозы на, эшъяськозы. Спартакиада азьын Ижкарын сӧсыръёслы нимысьтыз спорт огъет усьтӥзы. Та удысэз азьланяз но ум куштэ, оскытӥз Александр Волков. Сӧсыръёслы но бадӟым спортын бадӟым вормонъёс басьтыны луэ шуыса пиналъёс ас синмынызы адӟизы. Куасэн бызьылонъя дуннелэн чемпионатаз вормемзы понна Удмуртилэн азьмуртэз Владислав Лекомцевлы но Владимир Кононовлы, озьы ик соослэн тренеръёссылы Андрей Максимовлы но Виктор Кузнецовлы уксё басьтыны сертификатъёс сётӥз. Нош ваньзылы кузьым луиз циркысь но элькунысьтымы артистъёслэн возьматонзы. Майя Бывальцева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.